Zuŋɔ ni kana ni yɛli yɛtɔɣ shɛli m be n-yɛli alaafee yɛtɔɣa. Di zuɣu a yuli ninni a nya ka m bi lara. Biɛrim mali ma pam. Biɛɣu kulo kam zaa n kuhirila nintam n suhu ni. Oi! Di shiri din ka yɛligu, di shiri ni bilisi nuhi. Ti yaba Zaŋgbali Naa Shitɔbu ŋun daa bol o yuli ni nyu pala miri nyu chɛhili bee di kuhira sakoro bee yoma jiri yuŋ din timsa din zali gbuɣima. Tindamba bayi ni noo gulila buɣili, bayi kpi ni buɣili n-gbaai. Dagbaŋnima, ka daa yi bɔri ni yɛlima di din chani maa, di ni tu shɛm m-bala. Dabisi ŋɔ puuni, n ʒimi nti nya viidiyonim pɔhim maa zuɣu ka bɛ zaŋ li bahi platform shɛli bɛni ka booni li Din Chani Dagbaŋ. Ka di nyɛla bibihi niriba ayi n-chaŋ ti taaki so TTH mobile money lana ka ŋme marafa kukola dibata tiri n nini nyɛ shɛli m-bala amaa bɛ yɛn ni dibaanahi amaa dibata ŋɔ ka n nimbili nya ka deegi o liɣiri n-guui kaman ma gariba puhi o tam n-ti tali ni di ku naai maa. Ka niriba ku ʒinʒiya ka bɛ kana ti deei liɣiri maa n-ŋmaligi ka so ka o yɛn yɛli shɛm. Dagbaŋ ni bahi yoli paai shɛm m-bala. To n yɛri ya mi, din piɛli kanna ka di mooi kanna, ban be pa n-nyɛ li. A yɛn dola duu ka bɛ kpahi a kɔkɔkɔkɔ ka a yooi, ka bɛ naan mali shɛli ka bɛ naan zaŋ niŋ ka paai bɛ yɛn kuwa ka a zaŋ ti ba ka bɛ ŋmaligi a yi ka ka bɛ kuwa ka chana. Di chɛ bela yi nyɛli Dagbaŋ ŋɔ. ROS zutimi hali nti paai luɣ shɛli polo ka luɣ shɛŋa beni ka a kuli tooi ba moto doli din dee niŋ ka yuŋ sabigi Dagbaŋ ŋɔ. Ka ti ka ti ni yɛri shɛm, n na ʒi ŋun ka a sansali so yina ti yɛli li, a baŋya, ka daa yi bɔri ni yɛli ni yi ni di nam maa ka ti zuɣu ka yi di li maa. Yi bɔri ni yɛli ni yi ni di nam maa ka ti zuɣu ka yi di li maa. Ka ti yi ka chɛ Dagbaŋ maa zaŋ ti nya. Toronto mi la vari nyɛ mahim. Tayiɣi ku fa tim la hal nti fari niriba tiŋ puuni. Hal ka di pa ti paai a, bɛ ku yɛn paagila a daashia nti deegi a liɣiri ka so ka o yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli, ka di a lahi simsi ni di chana. Ŋɔ maa zaa ni tiri fabili ni ti suhi Naawuni ka Naawuni viibu gbini polo. Bondali! Ti naan dii chɛ tuma ni tumbu ka ʒiya suhiri Naawuni ka bindirigu kanna ka ti dira. Yɛlli kam malila so shɛli a ni doli sɔviri di problem, ka binshɛɣu kam ka aduwa niŋda. N yɛn yɛlimi, a ni bɔri ni a kpuɣi ma shɛm, nyin kpuɣim ma laa. Zuŋɔ zaŋmi mahi binshɛɣu kam a ni bɔra. Zaŋmi maɣisi binshɛɣu kam a ni bɔra. Di malila vi ni bɛ yɛn Dagbaŋ ka laabi naa ka di niŋda ka so ni tooi ku kana yiŋ ti yili o yubu ka yi ka yɛtɔɣ shɛli kani. Ti ni tooi niŋ shɛli nyɛla ti liri n-yo ka a shi ka lala ka ti yaannim daa gbibi tiŋgbani maa ka ti kana paali maa. A daa nya sani ka kana yiŋɔ yaa nti yɛn niŋ gala ka so yɛn lira, amaa a yɛn pihila a nuhi ni a naba n-zo ka so bi chɛbisa. Bɛ ni booni bilichin shɛm m-bala. N zaŋ o ni ni di niŋ ŋɔ, sa sɔŋ di sa niŋ yuŋ ŋɔ, ka o di sa ŋme ba. Ka shɛba la niŋ ka saa ŋme n-nyɛ nyaa yini la ŋun ni so fa so liɣiri. Lala niŋsim maa zaa yi polo ka di lee kpalim. Zuŋɔ, ti mabi shɛba yina ti gbahiri tim. Naawuni dolisim bɛ nyɛvili. Bɛ nyɛvili ka bɛ zaŋ pa tamya Dagbaŋ zuɣu maa, to ʒinya ka bɛ zaɣ yino ka n ki nyanya. Nyanya bɔ ka Dagbaŋ yɛn niŋ ti lala niriba o bihi. Amaa Dagbaŋ zuɣu ka bɛ zaŋ a, ka ban maŋmaŋ kɔŋko bihi zuɣu ka bɛ zaŋ maa. Bɛn zabi a bihi zuɣu gba ka a bi mi ba. Chɛ ka bɛ zaɣ yino kpi, ka a nya Dagbaŋ ti nya a niŋ binshɛɣu zaŋ ti o bihi. Di bɛ ŋmani Dagbaŋ zuɣu ka o daa zabi hal nti kani di puuni. Abba! Abba! Lala ka ti yaanima maa daa be. Ka bɔ ka bɛ daa booni baɣiyuli maa? So zaŋ o nyɛvili n-zaŋ pa tana Dagbaŋ zaa zuɣu ka kani yi chɛ o bihi la baɣiyuli ni di nya. Ka yiriŋ ka o daa niŋ ka kpi maa, Dagbaŋ zuɣu ka o daa zaŋ o maŋ taɣi maa. Niŋmiya adalichi. Ka so n-di yɛn gili gbahi ti kɔhiriba maa, bɛ yɛn zaŋ ma n-kpa tiŋgbani. Dagbaŋ kpamba yɛra ni bɛ ti.